Fáilte rúb go chlár eile go PLAIC. Is bise barista na Gaeilge, agus tá mise inseo is seachad a cafe bhrá chun mála Filíocht den sco. Chlár léineo, be mit a Castar le dornálaíochta as Conamara, banna Ceol sca, chun mála go leor eile. Inis, aislinn síos cos cláda agus inneo tá muid a plé cé chuí rá abart I cheangmid san na chéile. Seo ceann eile gan réalacha seo tá aint a gaint gan fiú smaoinehaid. Tartsa. Tá nach mé tú parcat an seo go ceann bhád eile, ach tá go leor ceistnaí an, tá neirid le fólam an. Cé díonas me go ar sa barista? Cé bíad na ceistnaí tá le curat? Cuirear am inneohead? Well, se an eipeasóid atá, nach mím se cínte, cé chuí dhá abart a cheangail le na chéile. Go bheith dat? Ok, bearcham couple sampla thuairt. Cé a cup tá ceart? Sinna múntar a bhíon a gcur an na gúnaí, nó sinna múntar a míon a gcur an na gúnaí. Sinna múntar a bhíon a gcur an na gúnaí. Gclásál díreach atá gceist an sin. Agus tá gaol idir an múntar agus an bríthir a gcur an. Chéir an abertseanis, ina bhfuil gaol indíreach idir an múntóir agus an bríthir. Sin an múntóir a míon a bhean chéile ag gcur an a gúnaí. A tuigim, úsátar legan díreach an bhríthir más faoin géad duine san abart atá an bríthir. Ach mar amaineann an bríthir leis a géad duine, úsátar legan indíreach. Sinna fearr a imríonn pell le fud na Ghaeilge. Gclásál díreach atá sin, ach sinna fearr a nimríonn a bhac pell le fud na Ghaeilge, gclásál indíreach. Sin é, catú cuinú ar I gceangail nó an gaol atá idir an tainimní agus an bríthir. I gás an gclásál indíreach. Cuirtear orú ar an mríthir? Sin é, san aimse láireach gón orú ribh mríthir, agus clúthbad is an aimse láireach inis inneo. Cé a se tá ceart? Sin an lead a bhíimse a caint faoi, nó sin an lead a míimse a caint faoi. Sin an lead a míimse a caint faoi. Tá an focail faoi idir na tagart tír don ocail lead. Seo sampla eile. Sin an cálín a bhuaimse cúnahatha. Sin é. So dá cháis sin tá forranim réamhaclach ag deire na habarte. Idir na tagart tír don ainmhacail ag a tús. Tá do gháin fámid is trúna ad sin é gan láineo. Agus sin é an barista a bhfuil mise anmhór leis, bhfuil me fíorhuíochta agus an náró má bhaim go móra nar a áchas se an chládach. Tá tú do ghórú gramataí, ní túna seachad donna Ghaeilge. Agus sin an gclásál coibhneasta. Tásúlam go na Filíocht ar fádan si donna gúrú gramataí rúitsa chumá. Sprálam sa na Filíocht a bhíonn ag moll scéalchain. Agus iad a chur scéalta ar fáil ó phobal na Ghaeilge fud fad na tíre. Siar go Conamara linneis go gasmuid le builte chlub dornálaíochta I gCasla. Tá muid a treanis glób dornálaíochta Conamara tá muid lunaí anseo gCasla na riné. Tá gar go leiche duine is glób tíocht Filíocht mar bhuaí. Tá cumann ó flathart sé sus le gar go háscóir bliain bhaid a chlub seo agus go tí bliana chun sin na gar go máthó ó cumann in de gásta hína bhídni. Tá grúpaine sin ó chuin chuineáil ná tú gimocht. Té agus leach se man an múnaób na bunsciil na heasans le hén dornálaíocht agus sus chulann na héin sin ce fad sé gur a gháil cen obair sé gur a chud isteachán tá mutásta obair buchaisteach a minic bhíocht sé héinsásta héanamh.
Sláim dornálaíochta mar tá sé cua agus sa seamádas. An tús sin mud warm-up agus sin bin mud ag bol na bhálaí agus sin mud warm down. Bháilm gol go dtí na cumartha síl dornálaíochta. Bhíonn mud trína an gcóla de lúnach dí. Tás má dornálaíocht mar bhí má ahead ag dornálaíocht nó de bhí sé ó. Cét téilinn an dornálaíos fórlam. Bhíoch má gúnaí breanúid a telí, breanúid like Mike Tyson agus Muhammad Ali agus bhí má gur tosú agus like críomh a chruachta. Bhí má ghlach póirsa cumartas éagsúla agus coppla mío chuin cháilmeach cuimh na héireann. Cháilmeach ná Fairway Port Leash. Bhí sé a blach lia sa National Stadium. Bháilm a bheith dornálaíocht go éideann agus go dtí tíorchaí eile a dornálaíocht. Tá daoine tháinig steach sa glób seo thosann seo agus tá siad bailí go fada le cruimh na Eorpa, cruimh na héireann grúteach go sinna level tú caiintear út an hol as an áte. Sa tá chuoinis marún tá mud cinál just fáilte bec leis a gosanis éis an díonhlas as choilehort. Tá mud feiceáil cúpla den óga tá sína cupán. Fachsúla an dginúir te raí aber bhí an cúpla bliain beidir cruimh chundé óchans cruimh chunachtar óchan sin agus choile raí sin a chundé bhí an cúpla bliain cruimh na héireann óchan. Is, bíoch lámathagaí. Slán. Freanú na dornálaí sin thar a bheith díochasach go deo. Bhhailm sa seaach sa bháinir op sin. Deirtar cear go leor gur anspórtaí an dornálaíocht le haid meas agus féin smachta orbert chomá le bheith fulláin. Cunig í súlamach go hempiní damda as chunamara machcha. Am téanais, má go muid goil brise gairid fógreacht a hoigal. Lá déanana í tearmad, goil na mír na sear fad chomá le go leor eile le fáil ar an siomh gréasáin fólam tíide ceir. Feice me gan gá vendership. Slán tamarín. Fáil sé eis go PLAIC. An chlár na melam is ar an stór físeán na telefáil ar an siomh fólam tíide ceir. Inis tá go tús a chur le páirte dó le hóran mar is gnách, agus tús bhríomhar a bheith sein by dead. An banna Casann Spats Colombo talín. Or an har a bheith spéisiú lacab. Tá an tóra na hain bra bríomhar ach tar a éistan tú leis na focail tica tú gur dúircas príomh héama an orainn. Bannig í soltas. Mílas céad cara a den nád na dhé sin héin tá mé ó éonar I géisiir le na glóra má teann. Brú an crap is múach na scuinte séirí focail caite sean scailte an nonsan ala ríistú ríisteile an cainte na dheorcail má teann. Sis gur na dóra hanaí Mílas a créú réimí smó Mílas a cótú to go through where the howling so when I will which I begging Trum, trumbly a rum, there's a chin then
Stíl sca thugtar ar gcineál sin ceol. Agus cuinníonn an gitar rithean buan le líne orainn. Tré láidir sa gcineál sin ceol. Nis, siarlín go hinis frital go gasamid leis an mleachtar ildánach sin Colm Bó. Nis tosaíonn go maith gur sainiolaí Colm nuair a hagann se go dtí an Filíocht. Ach measta bhfuil se sásta scara leis. Blachtar Colm Bó, Ceisteach, Fistrach, Siúlach, Scéalach. Cad is réile mianamh dit? Oh. Tosaíonn choláin. Can stá cuasaí an tóirta? Stá an lína arís, ha? Just minutes. Don de Lara. Rá, nó dóir, sin an tocht. Well, ar is oldit. Is sanolí mér chorsaí Filíochta. Gar dhéanamh dit. Gar dhéanamh de múntóir tá ceapa bheith múna. Is féileann teacht ar. Fuckrú. Perry ticéirí dunálaíochta an final. Lór Hogan, Ronald 3-3 hain. Perry walkie-talkies dom hain agus dom a fartnéir Ronnie agus clutha majan. Fan sec. Gach ile blian is einsin a scrúdathe channel in bíon an tasal sin ar an bhón. Tá a sáin a Colm Bó, níl a dalté géisteúlam, caid mé teachsúas ar gléis fanna an nua dómh. Gléis. Focal do áris. An nord mééis sin a sword. Tosaíonn choláin? Hello? A tosaíonn choláin? Don de Lara le Micheál Ó Hartnéide. Fuinseog trí hinne grúig de chin, ag mala fuiseoige le de glór bín. Bhéir glas is scata nóníní ag súgra leat, is scata cuníní ag dása leat. An lundómh is a ór gob mar cheord leat. Lasar chuile is a binnis mar cheol leat. Is cúracht tusa, is mill, is sú talún. Capan na baca féin gur blá sa farcú. A bhain rion óg hir na leabhar. Go raibh tú mar seo go deo. Go raibh tú séir a gcónaí ó chláire an bhróin. Seo me bhanachtart a chalín. Is táchtach mar bhanú é. Go raibh álacht anama de bháthar leat. Is álacht a gné. Ní dóilm go méid an múntear sin gur glucha Colm Bó machchan seo. Féidir bud rá gur dáin grá a bhí sa dáin sin leis a bhile Micheál Ó Hartnéide, as coiste nua hir a limnach. Grá ahar a bhí geist. A freisin feice muid go bhfuil an grá agus an bheas ag go bhile ar an nádúr. Nis tá muid gur a Castar le Micheál Ó Ciaraidh an darna úr inneo.
tá nidal caiteamhaine sige agus tá sena hí síos le láire ó radio agus telefíse eile Chaoimhe Ní Chathail. Nis tá ansin ag cuimhe I gcúrsaí fashion, ach ní gná fashion atá gceist. An go bheice sib. Chaoimhe Ní Chathail cúdasú acail. Sa sacail fasta? Dóibh siúd nachfuil có cardú le sa tamé héin, Jan Curshis ar hin inál. Well, is as le canan uhuhis me ata coni orm an shaw and mil firste. Ta me gibber in na main Ghaeilge mar sin is léirítear agus leibhéal radio agus television me. A nar nachmiam ag gibber bí me gimmert pelle, ag frasler ceol churmathe, ag ihe bia jazz, a gaharithe ag golden shopper direct in winithe is brelam sa cursey fashion a han fashion in winithe gaharithe. A gcónaí gcúrsaí fashion mar sin Chaoimhe. Is stoithe nachró leis an hiarneéis nervhí má fleis níos bhí má inta sportial agus mé inta tócaí gaharithe le buir Celtic, so bhíú si sin I gcónaí orm a bhíú cinealathe éagsla édí orm a gnám cearna agus bhí má cinealín sesta a bheith másra éanara agus éagsúil mhuid édí a sílamsa gaharithe nar hosaí se is sihrú mhuid agatín gur hosaí a chur mhuid agad a drá édí Sais éagsúil agus sinna ar hí mhámí fásta. A hosaime ag tuairt curt ar siopí seanraí, siopí carnarta, agus a géirí teacht ar édí ar bhela in winithe a fásta ar édí nachméog a hanilithe ar an shred. Skete gurn tú an chláir ADSOS le her idir sin rubbeig fin cláir sin. Is shrei ADSOS in a mín muidir buú le daoine atá omláin gafa leis an shopper direct agus an sprec a bhín sugamsa agus princess na sort nósanna sacu a ahrú agus cinneal heispin stífa go gclásál shop dirt dhéanú ar bhelaí in winithe agus go gclásál stop a chuir leis an shop dirt fásta an rud a Harlíonn ag tús a han fléir na go ghlacha muidir hiúil a han bháil édí atá acu agus Harlíonn sin dólam go greitin daoine go Harlíonn sin a Harlíonn agus feig muid éad ar feig ceice le cúgháil Jake édí sin braga agus édí I bris an arif agus bín cosc omlin ar an shopper direct. And sin nar hagann siad arás thuganne san alliar, léiríonn muid dífa go a the in the verjuice agus teispanam cinneal couple of balladífa a bheith níos in winithe so beidir go ratha muid go shop carnarta nó shop a seanraí, beidir go bhíh muid cod de édí sacu achhéanta nó cinneal achfáirithe. Agus sílam go léiríonn siad dífa go ghlafa cruthaithe lena go édí agus an cinneal nósanna fashion ach ar bhela in winithe tá bhhad níos fearr an templacht. Is tú ag tuairt faoi cursí fashion ar an telefís Chaoimhe is dátha go méin agus go bhfuil go leor fógaíocht agus margaíocht a daobh an fashion ar an telefís agus uaireanta ceapan go gcuireann sin brú beidir an omracha brú ar féine óga éí a ceanna chuir a ceapan tosta fao sin. Ken sé intim hanhain ar an telefís ach ar na main húisiilta go mór agus bhí títí daoine I teispint I bhórm fisein go dé a ceannaí acu in leis sin go dtí ar dute ceanart bíon fógóiríón agus tú go fríd do chuid lehanní main húisiilta fásta so is ken sé go bhfuil breón maithíon héin an brí sin an rud I dhéanam sa iirecht dhéanú na cinneal near dhéanú ar na fógóir sin atá sé Jackar agus was go de brú orainn ó hiú could war cursí éagsla in san síl a the brú an rudí a cheanart agus édí gaharithe. Gaharithe ar tímuid den seart galanta le feis galanta orthu bhhail sin na cheanart agus teigh na de cóirtaí móra édí go bhfuil sin an agus go bhfuil an bhrú sin cinneal éfarta. Is cinse gur concip master a conspaideach é an méir asin ach tá sé Jackar gan dul an lech leis go dé do bhhail fao sin. Yeah, caiimar go bhfuil ma cinneal idir dhórleo hiú méir asin de mar tuigim sa go homlan ó hiú cursí agaide agus ó hiú cinneal brúin an tíal agus brúna a bheith siopadirt go bhfuil an méir asin an agus scóil se cinnealín inta furas ag daoine é cheanart ach ar an leo eile sílamsa go bhfuil réine eile an agus bhfuil réine eile ar an freiscearna ná ní sira réine eile tá bhhad níos in winithe an mhuihann sin a the an méir asin go mór hontásaí tá se a bhrú orainn an tam ar fád agus the se was go Harry Harlín in inta forest charter na hédí sin. Mar sin
sílam sa gur cheart daoine beidir bumate glacu agus iad goncar rud an seart ó cólaart mar sin agus cinil reis le féin. Ar cheartú seo cheanart bhfuil se díorm an bhfuil me sésta chaithú trotha dahiad ar mahan seo agus cinil a bheith smuintú agus gete níos consciousaí fa seachtar sacu. Mar teigem go homlan ten mar sin bhaon sin agus dachar a bhfuil. Díar gaitlas, I mean, mar agus sgurnis agus é cant go practical. Is tú agus nas mise an bhaí ag siapadúracht being go lower rauna on, brew to fógweocht on, and will aid nodden agad is to the hanolí fashion, conas dul in leclishin, agus conas beger na hédi is far ditcha aisle at a killing conscious acting jumper like mai. An rud a bháilhain na góig siopadacht go cinse bí cinne le onkar na hédaí tam bhaon sin. A beidir sola ganathe rud an seart onk ar lína bhfuil sé ar fáil go lefa. So bíú sin ar Depop or Vinted, ar na siúin éagsla seo onk an jigla tractor, beidir han an bol édí canan cearna a rud an seart costa leis agus galam go homlan go mé mothú níos far agad an sin mar go mé túné seád a tá bhuirt amsú ach minminic ní sira agus fásta ar bhla in bhuinithe. So bhil sinna dhéanú. Ba tá sé go mór díhairt bí smuitiúir na ceannaí le ra bí smuitiúir bhfuil se díhairt an gaithe mahan seo é go minminic agus an diglad éil go lefa ar lína. Tás op go bhfuil tú gafal chuirsaí fashion ach tá raflaí an fásta go bhfuil tú gafal na bia. Sílam gohfuil agus sílam go sin le fecail ar muid contas man hóisiilta. Ach, tá me gafal a bia agus go háirithe is dóthe bia a chríal agus mé taistal. Ach, is brelam teart na bháin sin agus bia mara a bhágam. Is conlaí an bhirteoginne mar sin ten bia mar is faróginne dar nói húsan sin. A is brelam sa bia mara agus cinneal bia na háte a chríal cibiate na bhma. An mai that's a big real galore cinnealcha be excellent immersion. Is bralium. Bhí me Merca Haas in Blaine Swihart agus ahanir gur hurling ma ar tír bhí me trial go bí na béla a bhí acu go háirithe na tacos caiith marat afa in Mexico bhí siad dáhreatas. And near go sin an béla is fearlach mar sin? During Gurbay, agus a neis bím se ag trial sort idish éagslegs a geirí mohid tacos héna dhéanú, so bín ceirde tartal agus bín ritrú béla dífa agus is bralium sa sinna dhéanú fásta was go bí agus córa agus cóla dúm sin ar fád sílan gurwad inta le dhéanú. And near go bhfuil ashe bia mai hagats. Dúirthain go bhfuil aiste bíon mai thugam go háiríam real go nimríon peil bíon orm a bheith cinneal ardla ar na cursaí sin dar nói is bralium sa crispy go chocolate agus dictorát is an rodala a cinneal bíon si sin agam ó am go ham agus an flodal nám denm ahaníirecht neart glasarí agus torthaí. Was go seo eintim go helas common le cuiomh chain cursaí acreachta agus an aiste bia love. Kense agus caiint a bheith ardla fa sin go háirí mu geirí a bheith de imar pell mai nó must tú geirí mehan cinneal móra óáid a gemne marat go mí héana a genne sin a bíonir a bheith ardla na cursaí seo Tá me dhearthar hain ina chréinolí persanta mar sin bín sesin na chuneal síl geir agus go reislum san sin déla déanú a sílam go móhiam sa mai onam héin agus i machlagin nar bhíam sa ardla ar chusaí aclairta agus ar thusaí bia fásta. Ceart a fad a cuimhin sin agus an simice sa bheisiún in bhuanathe. Géidir sí go silar go muid ceannacht in jommarcha étaí agus gúil se tábhachtach níos mú a úsáid íana ar go détaí. Bhfuil sinna bhfuil weimse go neagran seo go PLAIC. Mas bíon le beanta réidir se bhólam is féidir le bsúlacha ar a bhí seán sin a ríis ar an siomh fólam TG Ceathair chomá le 2,000 eile tá sa stór staidéire. Is féidir muid leannacht in na meán hóisiilta chomá tá muid glóthach ar X, Insta agus TikTok faoi meanim fólam TG Ceathair. Cuidigí web is leannagí muid. Cuidí go gasar ar a chéile ríis muid cuidigí placa ólais le fólam TG Ceathair. Slán go fól!